Kalenjin amang'u tugul ole imiten koskoleng'utab betutab rani koibaibai ak ikere ketesiet nebo Kass TV. Tetutiet ko #NeNetesetai. Eng #NeNetesetai, of course, kitindoi segments cheterter. Kemi kere eng inguni live DJ mix ole kimite ak the baddest DJ, DJ Festo, ak kitindoi kora kebeberta notok nebo what's trending. King'olole akobo tuguk cheterter chekotestai konyor ng'alalet eng social media. Ko asi ngot ko komaimite social media, ko nito ko kasarta neng'ung'et asimuch inai ile tos nee logoiwek chekoimuch kotrendan missing eng kebeberta nebo social media. Cham amwae kila ale makimuchi keng'alale tuguk tugul, especially being a Friday Extra, makitinye ng'alekab siasa missing, ak kora kipikeni topics cherelateni ak acheket at the moment. Aya, after what's trending ketinye kebeberta notok nebo top 10 countdown. Top 10 countdown ole ileweni tiendo neikase kaik agenge eng tienwogik chekochamakis eng wikit. Yeibata top 10 countdown ketindoi Talent Central. Talent Central eng betutab rani kemite ak tienindet Cheilong'et, akomite kora Chepkam, inendet ko comedian. So of course kokere nguni kimite ak DJ Festo. DJ Festo, yamune? Achame. Ingen ile last week is ko wakcha biik kole kilya kitil kabisa top 10 korok, ngalen kiker ile ko ma fans kole ki what happened? Ki last week ko kichop konwokikun ngap yani tai kian koek tai. Eh. Koune wiking'ung? Kokaran wikinyun. Aha. Eh. Tebe biik kole Festo, DJ Festo, kinyorchini ano? DJ Festo mix chechiket ko kararan kabisa ya kinyorchini nano? Tienwogikyuk anan mix yachuket Mix ya. inyorchini mara Anan YouTube. kiibu tiendo? Ama- Mateni labani. Ah, Eh. So mix yachuket inyorchini sana sana awendi live nini harusi, club, vitu kaa hizo. Ko sana sana kituche ne live mix sana sana. Eh. Mm. So of course angen ale kerin biikab kaikat akot mama neng'ung sikobaibait ak ngotit. Okay, korong netai nakat sigik en gaa komosta ole kikuren Bomet, side nekibore Ching'onde. Eh, Peace o namwa kityo in short ale William Peace family and Arthur Peace family. Akotok ak ochomok. So ilechini ne fans che ikeni mix ak top 10? Kwanza top 10, indei top 10 ready, top 10? Top 10 ko ready, olole ma libliben ra mat any en ole. Liblibeni kabilet guys. Eh. Ak mix. Ak mix ak latest hits ak request chekwoket. Eh. Eh. Sawa sawa. So chitab Kalenjin kakokas kakomwa DJ kole liplibeni rani kabisa mix ak top 10. So DJ, of course, amakitau what's trending, ameche request nebo tendo nekitien Moses Sirgoi. Request from anendet, inendet nekero sai. Angen ale mi chekere akot Edmo Edu, kina Aaron Soja, Onesmus Mugango, MC Logishan Korir, Ezra Mayo, tendo notok nebo Anyiny Tumdo Sawa. nebo Moses Sirgoi eng inendet asikenyor what's trending, yeah. Kama kawa kama K kingen kele eng betutab amut ko kokibarasta walutik chotok chebo KCPE, ak ikere kele as much as ko lakwet nekoindoi kokotindoi 340 432, yeah, yes, ko imuch kosir lagok chechang missing because kikere means ko chebo sukulishek chechang konyoru 3 from 350 and above, which according to anendet ole kwakerte ko koyai komie kabisa kipsomaninik, amu kingen kele kenyit nekosirtoi tugul ko kokitindoi challenges cheboto miondab coronavirus nekoyai keyai tiemutik eng kenyinitok ak tuguk chechang chekobun wanafunzi. So ameche alechi ngot ko koimite class 8 ako koyai tiemutik makisecho koinyoru, congratulations, koyai your best ako ulifanya vizuri, akamang'u ale ole mi mzazi neng'ung sai kobaibai kabisa. So Cheche, mangen ale koikerta ano exams generally? Yeah, netai korong ko congratulations en lagok chekoyoe exams, ako miten kit agenge nekwanetengei. Kochang chekobo public school kosir chebo private schools. So kinomwoe kityok wanafunzi, matiengei sukulit nemiten ile oh sijui performance zaidi chebo private school kosir chebo public. Somanet kotiengei akilit netinye. Koroker ile koka performance chebo public kosir private. Otherwise ko congratulations, kimakwok the best ako amakwok kityok chemiachen. Sigik nguni kokoroker ile kosiryo lagok osib onam nguni opangange ng'alekab school fees. Yeah. Dogo Kabaya, koune wikit? Komi komie. Imite kikure ne nini association? Mamba. Mama mamba na bakule. Bagula Association. Matochome ane Bakule. Ichome. Addison ni. Anene kingen kele nenyon tugul Bakule. Anyway, komi komie wikinyon ane Mambet. Ako netai amoche akochi pongezi wanafunzi chebo class 8 chekoyai KCPE. Ako kit nomwochini ne important missing ko boiboenjin marks chekonyoru ko bidii neng'ung, kokileng'ung neng'ung nebo kenyisiek 8 chekimi primary. Ako kot komemuch kora iit ole kiitinye anan ole kikepangan ile amoche ait, itinye nafas en form 4 nebo inyoru any kot ko kimatait en class 8 you can do better en form 4. Okay, Fanny. Alen netai amoche apongezan all the candidates chekoyoe exam despite all the challenges. Kingen kele ki last year kokibit corona, ketil sukul, kebendi holiday ak koweksei sukul. Ko despite all those challenges ko komeken angen ale chang chekosiryo. Okot inyendet mara ko you are aiming at 400 mara isich 380 ko matin komein mugulel amun you'll get a good school, iwe high school, ikilgei amun kisiren olan tugul. Biik chon takolelen ho kisiren academy anan kisiren ano, ot public kesire. Mokele tiengei ne anan ne amun inetishe konetik akichek kiba training chebo academy kou chon mi public. Ko kakiletabgei nebo chi agetugul o pongezi en mwalimuek amun in despite the challenges ingen chitugul corona in 2020 lakini kokilgei akichek konetik kot kosiryo lookwak amun ot ngebore ke comparen kokosiryo look chechang en 2020 compared to 2019 okimokomi corona 2019. So teachers and all the pupils or candidates, pongezi sana. Yeah, of course keng'alale kotinygei ak ng'alekab tiemutik chotok bo KCPE. Ko towards the end nebo exam nebo KCPE ko komite principal nebo one of the schools nemite olin bo Narok County kikure Magdalene Kimani ne koimuch kotrendan because komwa inendet kole karonit nebo betut agetugul nekikiyai exams KCPE ko kicham kowendi loindo nebo almost 20 kilometers koipchin kipsomaninik tiemutik chotok chebo KCPE. Of course koimuch kotepsen sirikab logoiwek komwa kole barabaranat amangwal olin bo Murkan olin kabangot Potibal mising Emurua Dikirr komoswechot. So komwa kole ngorobon komosato komabunakse so cham ko escorten inendet because kingen kele kartasisiek tiemutik ko it's a very delicate thing neimuch imuch konam chito ako kolabate and stuff like that. So komwa kole cham ko bendi ak ofisaekab police kotrakani all that long koipchin tiemutik kipsomaninik. Maana means ko nebo sukulit noto kokonyor ata but of course with determination nekotindoi that principle amwang'u ale of course ko performen komie. So it was one of the stories nekoimuch kong'alale biik missing because kochergei chito ako all those kilometers. Mite biik chekotebe kole mami sukulinoto kole imuch komeny kele kanetindet anan kotang'ete angot sigik koker kole akomang'e principal ongechang anan kot kechengchi off-road car siko cruisen kityo akoi sukul but all in all ko kwa impressed as me. So ndugu Kabaya. Netai ko pongezi en principal amun kasitab konetisiet ko kujitolea anan kinemgei amun iniker kasit neyoe mwalimu actually ko makasit nebo kawaida. Inyoru mwalimu tilengei ruonik komus konyokonetishe. Sait age inyoru mwalimu ng'eten sehemu neloo nea komusto. I remember kinami secondary school my deputy principal nekikure Richard Kileges ko kitam akine konyone en distance nekoi. So korong netai amoche akochi pongezi walimu tugul en oleomi en kasit ne inemugei asikomuch kotoret lagok chechang konyorchigei magutikwak en sobet. Ko yotokyigei mama non principal ko pongezi mama amun imuch komakiyoun kit neo echek anan imuch kochang'a biik kityo chekamwa ng'alek lakini nebo komonut kot missing ko kaberuret neinyorchinigei ak nenyorchingei kong'ung. Pongezi sana. Okay. Ane aboiboenjini story non komong amun koborwech condition nebunote konetik ak lagok en villages anan ko en sukulishek is cheterter amun kingen kele infrastructure komakaran en olan tugul. Ko koyat konyek akichek kele wei miten MP koronoton wei mi MCA amun en ngotrakeni mwalimu 20 kilometers en condition neu nono ko kayai ne MP sikoker kole improven oret anan ko improven in condition nebo mwalimuek amun most of the schools kotindoi ingele cheloen anan mara sowek kong'eten Nairobi abaonetishe en Bomet koyoche komiten ot kotis nemenye mwalimu anan kikomwan en uyan ko at least komong that story aya okwakas en yon kele kokimoe keyotyi kesit mokere ane ole kiyotyin kesit en nee o koyoe passionately kasinyin mokeles koyai makosa agetugul. Ana kolel amun koyoe passionately koibe test ko kokoi wanafunzi. Yeah. Netai korong ko kokilanan ane ko kwanetengei kit agenge en mwalimu nono. Yani koborwech kole inendet ko mwalimu ako sigindet. Chito nemokyin chito agetugul tuguk chemiachen amun ndako sigindet agetugul nebo kawaida tu kolelen soichen kokaitan amait komomoken ki ine kityo kochut ane salary chechuket ko a principal. Lakini ko kongoi kora koiborwech ako kou yon kakemwa Francisca koyotyi konyek wanasiasa kotok kele ngot kou nono oret ako kikoseretyo biikab komosindon so sikoker kora wanasiasa. Okay, so of course ameche kenyoru comments chebo biik chekere eng inguni kole tos ne tos mwa kotinygei ak the story. Mite Christian Felix nemo kole, "I know that place well, it is never accessible." So amang'u ale ndakami botibal biik kora katamwaiwech. Mite Kibune Hamed nekamwa kole amiten omiten Magdalena koyai mazoezi. Don't complain. Aja complain that she's overweight. Okay, Kibyengen Siele nekamwa kole blame the employer. Okay, sawa sawa. Mite, okay, any other comment? Robert nekamwa mbona asikae within the school? The same question probably kwatebe yakanale. Ngeke sukulishek cheu choton nyolu angot ngele PTA ko pitishan ketekyi, especially kanetindet neo, ketekyi yoton. Ko ingen is ile mara komenye ak family kora so mara koui kora ibakach family ak inyoimeny Ko most cases ingele itinye family, you are a teacher, koyoche koyan your partner anan ko lagok kole Ko mara iwendi koesho. elelo so makoi koesho. Okay, yo esho any ko mara simotindoi chamet en inye ama passion with your work. Yeah, sawa sawa. So sure. Ke moving on with the story chebo imuch kotenda ndizwi kora. Komite again nebo Pauline ba Uganda kikure Patrick. Patrick kokomite a girlfriend nenyinet nekikure Christabel. So kong'et Patrick kokopongani kokakopangan harusit ak Christabel. Kingen kele yakipongani harusit koibe kasarta ngele around 2-3 weeks because lazima kecheng venue, ng'alekab picture, ketach pic, ke al amitwogik, all those things, kealchi angot bibi harusi gown, biik chetononjin harusit kopiman uniform. Yani it's a procedure, yeah, it's a process. So kong'et ko kakepangan kila kitu, kakehire a very expensive ground eng olin bo Uganda, kake maids wako ready, everyone. So ngele a day to harusitab Christabel ak Patrick, kobetita Patrick koek mteja. So kobwat chamanenyi kole probably labda kakozima, kakobek mat eng simet, so koek kityo koek patient. So koit betutab harusit. Now the very day nekeyai harusit komakinyoru Patrick eng simet, pirchin sigikab Patrick, makinyoru eng simet. Yani kakecheng kong'et the girlfriend nguni, the fiancé, kwa police station ipkoripoten kole makere is my husband to be akeyai wedding rani. So ke circulaten kecheng is kemwa kele a missing person, kotko kakoro chito nene koripoten. So of course angen amang'u ale at that time koko ki very anxious chitugul because even you can think of the worst, because surely if it's a day to your wedding, honestly speaking, what is that? So later after jioni nguni ngele harusit kokarani jioni nguni kakoit kemboi koresurfacen Patrick nyoko koleji girlfriend nenyinet kia stressed, amwan kityo awa kapchorwenyu iboru eng kapchorwenyu akaziman simet. So ni hayo kwa sasa. Ai. Boy child. Kang'eti ako kiamwa asinya koketyini en ng'ete ng'alechu ko arusini inokere ko king'et in kibunu pressure madam ini ako mi madamishek iman cheu chon kang'et madam ini konde pressure weri kole kiyoe harusi ko kang'et mambet ko machobot komakochobot en ine kokere kole lewon kotomo koiku ready. Kwani memwa ukweli? Kwane kewaste rabinik koroben. Akepangan aibu. Ikere aibu iman lakini mi asinye ladies che pressureni kabisa kole kimoche keyai harus kabisa akonde hizi beat so komara akot kotomo iku chito ready. Sa tome yeku ready kakepangan venue, kakelipan venue, Tabe iyoktoi shopping ichobo gown. Amun kotom koit harusi komi proposal. You propose kanai Makomete angot choto, kakecheng venue, kakelipan Ai, venue, hiyo ni kakeal amitwogik, jaya. everything. Inoker ane ikere kitinye mpenzi ake Patrick mi mpenzi ake nekitinye Patrick nekichome en uyan. Ako en iman ko kibore kora tarusini kor kobwat alen kor koba kotuiyo kolenchi kang'et mochunde. So amun isini amun si samwa kounon ko kait is Patrick kokobek sherehe. Ndos ko ndo nguni si ko nda kaane si ko kele kanaman chorin anan kakilyan ko makotokinyo keturoton nye kot kesichon ko tionyi ko kobek harusi lang'at koitu kole kong'et kobek maat awo kotab niswe chorwet non ko murenik iman. Ikere By the way, makes sense. Yes. Okot ane kotinyo chorwenyun ne muren ak kele kang'et ako atinye harusi mator ale kalyan o. So komi ak chorwet nechome Ikere Robin Kasam kiborosto en kanisa kele mi netere in harusi. Ake konon 21 days. Sasa kot ko ilelen is kitindo lakwa sponsor. Kalyan sikokanen. Kalyan mamong'o kole atun I'm not ready. Yani iton moe kotonosi harusi for this reason. Kalenjin ibakemwa kouon konyo Patrick mailach sut Patrick atinye kobek koma. Yes, Robin kiborosto en kanisa kele kiborostewok en harusitab Robin ak bosane. Ng'o ne Ake konon 21 days. Ibore kayak kabarastaet o. Ingiborosto ko anendet o nemomoche harusi asinye. Ko nekamwa ale Kang'et ng'alechu sigik asinye lemi ng'alechu king'et sigikab Patrick. Ni kasiba king'et Patrick ko koesio kokeso asinye mochome kokeso. Ni keker Patrick ko chito neming'in o. Kasamwa Robin ikere that is why ikere amwa ale ikere yon ma ready chito kotunin inye mati question one time number one. Number two, matinye irotiote ono ibu. Mwa kokepangan kila kitu yani kakepangan. But you see, kaikai ko showing up for the wedding. At the end of the day, ikere jeje. Ikere rahisi en yosinye mekuye nekimeunen any ng'alechu kang'ete Patrick ini ko kamach korwai kenyisiek. Ko sigichu chok ak echek ngunon ko anendet abure ale ikose kolelen anai iye meko nenyu chichi meomoe en gaa. So kong'et sigikab Patrick ko kondo pressure Patrick kole lakwani kobinin agenge amun kokoborgei the girl kingen sigikab weri already. Kelechi kimoe amun kakenini pressurize moe lakwet akine kitun ako kacham sigik. Lakini en muguleldab Patrick komoready. Ikere kit agenge nye nekwalanan en kii komyeit kora koyaki amun tabu chekotaba konyoru lakwani kokochutin to marriage kokatang'wonen kosir chu kokibwotyin. Akot akokwek amoche amwa nini kit nekikoiman akot akokwek en babies bososiek nabas nenyun abaraka kang'et ikere bososiek imi relationship ak chito Robin ak ikere ile momokenon ki Robin. Ikere ile no inyoru relationship nenyendet lediot ko lazima itexten Robin. Lazima ibirchi simoit Robin. Ikere abirun olion ikere ile momochi lakini ibi yon ikere ile mokemochin nebirchi chito monome inye ne texteni koni kityo excuse komi ma simoit we kokalya simoit we komokimochi. Robin kasamwon kit agenge ikere yon miten chito in love inye mekere chon tugul. Noton amune sikele kora tun kekosu komenai ile kiriwo oinet. Ikere ile it's one way inyendet ingoite a lot of energy. I believe yani unajidate yani yoche ibwotuge en chichoton isib ibir maat kolo man any kot koribe chito itexten sijui ibirchi simoit ndio hapo unajidate my dear. Mara ko chichi akine ko revenge ne ingen is you revenge in always amun ongen akane ole kimi en uyan is kimi koito nekikaipangan kakeny artet kakiam soda kor kebare kebir mara ko revenge. Lakini amune si revenge ne lakwet ne innocent. Mara mi kit nekiite akine bosani neking'wan. Ko revenge ne na. Kochobok niton amae bwat kale muchelek keriso bore ta. Lakini kit nekabaibaitu ane ko kosib kobir maat kora kolo mochut into marriage amun tuguk tabu chekotaba konyoru lakwani kotochute the following day yani komyeit kochobok nguni Frani komakitu lakwani amun tabu chekotaba konyoru en marriage ngot ko kakiborchi madharau the day nekatayoe harusi ani yon kakitun madharau chetian chekataba kiborchi. By the way noma sana. So of course ngotikere en uitugul ele imite ak imeche kesoman your comments wikit your Facebook page nebo ne netesetai ak inde yotok sikemuch kesoman but of course ameche kenyoru some of the comments chekakoyok biik kotinye at the story. MK ni kama kole wisdom will kill this guy. Okay sawa sawa. Mitei Conrad ni kama kole to be a man, you are required to be strong and have the will to love. Weakling and wobbling men can't be trusted. They can't be believed in. I don't know. It seems men nowadays are afraid of the True. Yeah. Yoimech ile Mamae bateni. commitment, mamae commitment. Yeah. Kigochanga commitment. Okay, chukua. Kelly Namale, this guy deserves HSC and PhD at the same time. In fact, he should immediately replace the CS for culture. Okay, sawa. Alienda main conference. Okay, sawa sawa. So Mite Duncan Ngamagwele ana watch Cosmas Bet, we keep Kiprotich, Edmond Edogale watching live in Kapkerecho. Aya Mite Aaron Soja Ngamagwele watching live at Kangemi. Mite MC Lucian Ngamagwele watching from Danai. Ezra Mayogale watching from Kaptien Nandi Hills. Mite Koech Kipkorir Ngamagwele hi. Thomas Kipkemboi Ngamagwele anendet kekurena Thomas Kipkemboi awecheni live amite Tinderet in county nebo Nandi. Kale please ngotko time nebo live DJ mix oye ondaiwa kabisa tinda nebo director negiteni is Simba Jazz. Aya mite Yegon Hezron Ngamagwele watching you live from Lenana Nairobi. Mite Engineer Kipkurui Ngamagwele the story at the story show that lady was forcing issues probably. Not talking about wedding na counseling, but you see sometimes korangi ger kole ma mtu hataki kujinini una Nani Jackie, unge let's go force and issues. Mara korwa kenyisiek, kobir kona. Komochob ng'o ba. Ote murenik nekanos koba kenyisiek. Lakini mi muguleldo komosta age. Okay, sawa sawa. But anyway, at the end of the day korango malazima sometimes amwana le chitugul kondai kasarta nenyi akipangan Namna wendi tano sabengong so kora wazazi matuka chito pressure igerile Ama kako ojengwa. chito 40 30 years Ama mama 40 years oka pressure time yake tu itafika. Amut naone. Okay, sawa. Moving on to another story. Komite jitage eng olinbo Makueni County neko imuch konyor kakotonoshek cheechen missing ako miten sipitalitab Makueni County Referral Hospital. Kong'et chichi kokonde girlfriend nenyinet nekomiten Makueni town yotok yokyo. So kokokap kochamchamis tupcho kieb jioni baada ya kazi ingen tom koit olotok ng'alekab curfew ak nini lockdown so ak restaurants takeoldoi tuguk cho kimosmosi kole. So ko baibaitis chichoto kole ngibaro girlfriend nenyunet amang'u ale probably according to ole kwakerte that story kouyo kotindoi issues so kongoit kap girlfriend nenyinet koesho koyotyi kot kong'et chichoto nguni kofosengei is komeche kochut koyoto orit probably inendet necham kolipani rent so ni kama nyumbani yake so kobomoan koyoto so kongobute koyoto konyor kakotonoshek mami chi neelewani because at the moment kokimuch kenam lakwanatak girlfriend nebo chichotok kiyochin interrogation because komwa is lakwanatak kole mami kiy nekoita that guy but konyor injuries cheechen chichotok mamang'u ale ya ibute chito kot ibute ibinyoru injuries so probably komite a story nemakimwaiwech komie but kora boy child malazima iwe hivi uende kwa nyumba ya mtu unajua Wakimwa kele usiforce issues. Lakini we cannot conclude that liponi chichi rent. Mara maliponi. Amu chito neliponi rent. Komakieten konyo ko. Kometen konyo ko. Yes, Achame Francis kai. Eventually, koitende neliponi. Yeah. Maliponi chichi. Ng'ete ikere any iman kakoromit any yubo weri bo Makueni amun en kang'et en nwokindo korok amwochin mambo. Ikere niwe kotab chamaneng'ung ak ile ititoi kongongot ile komakiyote. Inai ile mi chi nekaindoita akine nemi ko ma sabarit ak iwe kine. Nai ile motut kachang bichu ibore lagochu ko memoken kiy mai ko kichang. So konititoi ile mara karandoite Robin iwege. Amun inabwat kotko kongobut kot ak kwo weri komamong'u ale girlfriend ini nekobir kokinde kiboket biik chechang en ko yu ko kityo koinde kiboket nin akotil kona kong'et girlfriend kole nalamis gate sikomakinai kele kolian inye. So en nwokindo yon kewe kotab chi ak iite ile nini imas banda. Chutam kemwa kele ile kele kere makai iwe kot makai inyon ane chito konyon unannounced. Yeah, even ndio matu. Kele matkenyo kong'ung komakimwoun ripot. Koimanis. Amune sinyone konyun komemwowon. Okwek asu toreti. Amune simuchomchini biik konyo komaking'et komakibir Mara ripot. sinyo ko mara. Abare inenyun moitu konyun kalya. Amun anyone inyon konyun. Mano ko totinye yes. Tinye toek. Mi toek. No, mara to your parents ana ko cousins or Mi toek chebo maana kosir boyot. Igere Robin, igere even if you're my boyfriend. Kibire ripot o. Kasa mwo. Robin, if you're my ot ngandani my boyfriend ana Whoever. Eti sasa kenyon konyon anytime nekebwach ile mi cheche kot non awo we. Manyo kotab cheche. Nanyunet ko manengung. Kobore ko kii nenyu makikepchei muguleldo manyunet ko. Nanyunet chebo korik koyoche komi that privacy ko respect. Yoton isele mugulitu muguleldo. Yes, respect anan makele nyon konyon anytime nekemach. Kaokas koechekitupche. Nobuch iba ko ane komakoi anyo kong'ung sana. Komamwoun. No, but I believe ngot ko chito neichome akochomeni ko itindoi right konyo. Anytime Otuche ne inye? Ot ane even if we are dating ko ot ane otinye privacy. Maokiyesi privacy koto. That is why kikere kolenji matinyon konyon komemwowon. Lakini mara okay. So tot komeyotwon ko? Okay, sawa. Maybe they had problems and agone issues this time. Lakini sio kidogo kule moja mtoke kwa kama. Si ndio. Manyalo. Chamaneni kwa mwe simanyo. Married koma dating and being married is no still ako as you date ko suppose you got chito right ko access and so move in with someone or something. Kono erakitu no uyan kobiro nguni. Okay, sawa. I'm taking your comments chebo biik on that story. Pole Robi. Aya, happiness no maule. Sasa girlfriend amefanya makosa gani? Yeah, okay, of course. Tagia interrogation so. Aya, mete Hezbon kama soldier was trying to cross in dangerous lines of an enemy. Aya, we need more stronger women like that. Yeah. Hey, sawa. So why did they arrest the girlfriend? Mwange na inale amune golia respect. I am animal. Attention please. It has been announced that men's conference is a must. This man has not been attending men's conference. Yes. Yeah, probably. So of course, Toto Gwalakengere Tabiga met on that story neba makweni guy. Miteki Protich Festas nega mawele rani go birthday neba la kwenyu negigure Chepchumba. Kale please owishendi happy birthday. So Chumba, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Chumba. Happy birthday to you. Wow, happy birthday to you, Chumba. So, hiyo ni from your dad, Kiprotich Festas. I am ite Emmanuel negama Kiprono Toroitich negama gole. I love you guys. Kale likes of Cheche DJ Festo Frani Abdallah, hey, Kigure Abdallah, by the way, happy Ramadan, najua saumu inakupeleka, yes. But kale ana watch kale mite Kimulot areas. Peter Cherotich kale watching from Bomet, Jairus Kipngetich kale Elgeyo Marakwet, Manga Boy Baby kale ameje tend up swimstar. Dennis Mutai kale watching amite Bomet, Gilbert Kipkemboy kale watching show iko fire, mite Negegure Sharon kale na watch nikiwa Machakos, Rono Hazard kale na watch nikiwa Mama Olemite, Manuko H kale watching the show nikiwa Nandi Hills, Bruce Chemu kale Brad, I think Chemu kale mite county ni Elgeyo Marakwet, Shazi Korir, Beka Boy, Baba Narsha. By the way, so many comments chukua kumomagegi. Right about now, of course, I'm taking your room break, and then after the break, negetestai attitude #nenetesetai. From the crew, Helen, it's a bye. Bye.